صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда вай. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. لقد أكرم الله تعالى, лакха волча Дала сий даьд, Дала лерхӀам баьб, الإنسان, адамаца. وميزه, Дала адам хьакъоастадаьд, على سائر المخلوقات, ше хьакхелла мел долаш долча хӀамашта юкъера Дала адам хьакъоастадаьд, وأنعم عليه, цу адама тӀехьа Дала ниӀмат деннад. Хьа сенца къоастадаьд из, Дала ниӀмат сенца деннад аьле хаттар отт вай, بالعقل, хьаькъалца. Кхыдола Дала кхеллара доацаш долаш дола, хьайбашкахь доацаш дола, из хьаькъал адамна деннад, وأمره, Дала амар даьд, بالمحافظة عليه, из хьаькъал лораде аьнна Дала амар даьд. Хьона хьаденна долаш дола Даьла ниӀмат, Дала из даь долаш дола дика, адамангахь хьаькъал хилар да-кх, из хьаькъал лораде аьнна Дала амар даьд вайга. ونهاه, Дала нахьи даьд, Дала ма де яха маӀан да из. عن كل ما يؤثر فيه, цу хьаькъалагахь асар деш, из хьаькъал дохадеш, дӀадоаккхаш дола хӀама из ма де аьннад Дала. أو يذهبه, е из хьаькъал дӀадохийтаргдолаш, хьаькъал чура воаккхаргвола хӀама из ма де аьннад вайга. فهو في الإسلام, бусалба дингахь из хьаькъал-м, من الضروريات, халанца даргдоацаш, лораде дезаш долаш долча хӀамах хӀама да хьаькъал. Хьо хьаькъале ца хилча-м, таклиф хилац хьона тӀехьа, ламаз, марха тӀадиллац хьона. Из хьаькъалца хьо хилар, хьаькъале волаш тувлавенна саг, хьаькъале воацаш тувлавенна вола саг, цунна тӀехьа дац из, амма бакъда ше хьаькъале волаш вола саг исламагахь халанца даргдоацаш дола хӀама да из. التي يجب العناية بها, из лораде дезаш, важиб долаш из лорадар, وحفظها ورعايتها, из лорадар, цун теркам бе безаш, леладе дезаш дола хӀама да Дала сагана денна долаш дола хьаькъал. ومن عظيم البلاء, балех чӀоагӀа бола бала ба-кх. وشديد المصاب, сагага боагӀаш болча балех чӀоагӀа бола бала ба-кх. أن يسعى الإنسان, адамо никъ бар, адам лелар, сенгахь лелар, إلى ذهاب عقله بيده, ший шин кулгаца ший хьаькъал дӀадаргдола хӀама саго леладар, из боккха бала ба-кх саго шийна тӀаэцар. وزوال تميزه, ше хӀама къоастадеш хилар, хӀаман кхетам болаш хӀама къоастадеш хилар, ший дегӀа дӀадаккха аьнна, ше саг лелаш хилар, боккха бала ба-кх саго шийна тӀаэцар. بما يتناوله أو يشربه, е моллагӀа дола цо деш дола, е озар хилда из, е малар хилда из. Цу хӀамашца, тахан дуккха хӀамаш да-кх вайна ха а ховш юкъе даьржа латташ. Къаракъ да, из наркотик яха хӀама я, цхьацца молхаш араяьннай яхаш, укх дунен тӀа мел йолаш цӀераш дӀа а техкаш, бе башха дац из сага хьаькъал дӀадоаккхаш из дале. فيصبح, тӀаккха из саг хул, сентара хул из, كالأنعام, хьайбах тара хул из. Хьайбах тара хул из. بل أضل, хьайбал а мох хул из. Хьайбал а чӀоагӀа тувлавале хул из. فلا يتنزه عن أي من القبائح, бӀехача хӀамах цӀенлуш хилац из тӀаккха. МоллагӀа бӀеха хӀама хьадеш хул из, хьаькъал дӀадаьлча. ولا يتورع, кхерлуш хилац из, عن أي أمر فاضح, ирча балха моллагӀа болаш бола болх цунна духьал хьаэтта бале, хьаькъалах из кегавенна ваьлча, моллагӀа во хӀама хьаду цо. ومن هذه الآفات, цу унах да-кх, цу балах да-кх, التي يسعى أعداء الفضيلة والحياء, эхь хеташ бола, хоза гӀулакх долаш болча наьха моастагӀий ба-кх уж во хӀамаш леладеш бараш. Уж во хӀамаш леладечар, цар беш бола никъ цу хӀамашкахь ба-кх, из хӀама хьадича, из болх хул царна. ودعاة الرذيلة والفساد, адамна юкъе бохам бахара, адамна юкъе кӀезига хӀамаш леладер, во хӀамаш юкъе доаржадергахьа лелаш болча наьха болх ба из. إلى نشرها في مجتمعاتنا وإدخالها على أبنائنا وبناتنا بكل طريقة. Иштта уж хӀамаш леладеш, вай дезала къонгашта, мехкарашта уж хӀамаш юкъе доха а доахаш, уж доаржадеш бола наха лелабеш бар адамна боккха бала ба, доккха зулам да из. تلك المخدرات والمسكرات بأنواعها ولعظيم فسادها وضررها حرمها ربنا في كتابه. Хьал уж вай Ӏодувцаш долаш дола уж малараш, уж наркотикаш, уж маьхий нагахьа санна хьаькъал дӀадоаккхаш детташ дале, мелаш йола молхаш яле, узаш яле, хьаж йоахаш яле, бе дац из, моллагӀа наькъа тӀехьа, из цар зе доккха доландаь, царех хьадоалаш дола фитнат доккха доландаь, Веза-Воккха волча Дала Къуръан чу хьарам даьд уж хӀамаш. Дала Къуръан тӀа йоах: قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا, хӀай иман дилла нах, إنما الخمر, къаракъ, والميسر والأنصاب والأزلام رجس, жӀаргаш, да, пхьарча ловзараш, бӀеха хӀама да шоана из, من عمل الشيطان, шайтӀан белхах да шоана из. فاجتنبوه, цу хӀаман гаьна довлаш, لعلكم تفلحون, Дала шоаш даькъала дергдолаш, йоах. Хьал цу хӀамах гаьна валаргахьа даькъала хилар да. Гаьна валар яхачун маӀан малар меттале, цунца мел дола гӀулакх дита яха маӀан да из. Базар лелаеш вале, базар йита. Дохкаш вале, дӀахьош вале, хьадахьаш вале, бе дац, моллагӀа дакъа цунца долаш дар, цунна гаьна вала, йоах Дала Къуръан тӀа. Гаьна ваьннар даькъала хургва. وقال النبي, пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: كل مسكر خمر. ХӀара саг вохавеш дола хӀама, саг вохавеш дола, мел долаш дола хӀама чӀоагӀар да шоана, аьннад пайхамаро. ЧӀоагӀар Дала Къуръан тӀа хьарам даь, къаракъ хьарам даьнна, йоах пайхамаро, вохавеш мел дола хӀама из къаракъ да шоана, йоах. وكل مسكر حرام, вохавеш мел долаш дола хӀама хьарам да шоана. Цхьацца хабараш юкъе арадоах, юкъе из мегаргдарий, вож мегаргдарий, вохавеш из дале, хьарам да из. Совдола къамаьлаш дувца бокъо яц. عباد الله، إن شرب الخمر, къаракъ малар, وتعاطي المخدرات من كبائر الذنوب والسيئات. Из вай ювцаш йолаш йола уж молхаш, наркотикаш, тахан вайна юкъе дукха нах ба цу хӀаман тӀехьа а баьнна, уж меларах, из моттиг ярах, йоккха сагото шоашта, шоай дезалашта, шоай цӀен наха, массанега из бала кхоачаш дукха нах ба вайна. من كبائر الذنوب والسيئات, доккхагӀа долаш долча къинош да уж. Во долаш долча, доккхагӀа долча воча хӀамах во хӀамаш да уж. فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: من شرب الخمر, къаракъ менна саг, في الدنيا, дунен чу къаракъ менна саг, لم يشربها في الآخرة إلا أن يتوب. Къематдийнахьа Дала ялсмален чухьа адамна кийчдаь чӀоагӀараш хургда, цу чӀоагӀарах чӀоагӀар къематдийнахьа молийтаргдац цунга, цо тоба ца дой, аьннад. ЧӀоагӀар яхар вохавеш доацаш, дунен дар мо дац, да ялсмален чухьа кийчдаьраш доккха ниӀматаш да. Иштта из ялсмален чухьа дола малар молийтаргдац цунга, цо тоба ца дой, аьнна, иштта Элчан хьадис да цунгахьа. Из хьадис متفق عليه долаш да. ЦӀаькха Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: إن على الله عز وجل عهدا. Дала чӀоагӀо яьй, Дала шийна тӀаийца чӀоагӀо латт. Мишта латт? لمن يشرب المسكر أن يسقيه من طينة الخبال. Цу сага чӀоагӀо яьй, вохавеш дола хӀама молаш волча сага, из къаракъ мелаш волча сага, хаббал яхаш йола хӀама моларгья цунна къематдийнахьа. قالوا, цар аьлар: يا رسول الله, фу я из хаббал яхар, цунна моларгйола хӀама, аьлча, وما طينة الخبال, аьлча, قال, Элчано аьлар: عرق أهل النار, жожагӀате чубохкаш болча наха Ӏоухаш йола тӀоадал, хьоцараш, уж хӀамаш моларгья цунна. أو عصارة أهل النار, аьнна. Иштта ийрча болх ба цунна къематдийнахьа кхоачаргбар. Дала лорадолда вай цу дакъах. ومن عظيم إثمها, цун къа доккха доландаь. Иштта доккхагӀа дола къиношта цо саг тӀавугандаь, ийрча хӀамаш цо цунга хьадайтандаь. Дуккха а, فكم سمعنا من حوادث العقوق والقتل والسرقة وفعل الفواحش. Вайна дуккха хезад-кх из къаракъ бахьанце, уж наркотикаш, уж молхаш бахьанце. Лийриг хийла из, мелаш йола, кхыйола хӀамаш хийла из, дукха цӀераш мийцан Ӏотехка. Бе яц хьаькъал дӀа а доаккхаш, вохавеш дола хӀама. Уж царех вайна хьахезад-кх, чӀоагӀа адама юкъе уж хӀамаш бахьанце къизал йоал аьнна. Дезала юкъе, даьца-наьнаца къиза хилар. Адам дер, дукха моттиге, саг венна моттиге бахьан уж долаш да. Къоал даь моттиг, нах чубаьнна лочкъа хӀама даь моттиг иштта да. وفعل الفواحش, кхыдола ийрча дола хӀамаш, уж малараш бахьанце царех хьахулаш да. سببها, бахьан фуд? إدمان هذه الخبائث, цу бӀехача хӀаманца цун чам хилар да. Цу бӀехача хӀаман марзо цунна йолаш, цун чам болаш, из дӀатоха еце, из мала еце, араваьнна миччахьара лаха-лаха из хьаяха гӀерташ, из цо болх лелабер, цунца йолаш йола, цо Ӏомаяь йолаш йола дегӀа оамалаш я уж. فلا عجب, тамаш яц-кх, بعد ذلك من تسمية السلف. Салафаша, табиӀинал тӀехьа баьхкараш ба-кх салафаш. Цар цӀи яьккхар цу хӀамах лаьха цунах بأم الخبائث, из саг вохавеш дола хӀама салафаша цӀи тилла хиннай цох, фу аьнна цӀи тилла хиннай? БӀеха мел долча хӀаман нана я из. БӀехача хӀаман нана я из. ولذلك, цудухьа قال النبي, пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: لا يزني الزاني حين يزني. Зина деш волча саго зина ма дергдац, وهو مؤمن, иман дилла волаш. ولا يشرب الخمر, къаракъ мад ма дац, حين يشربها, из молача хана, وهو مؤمن, иман дилла волаш. Хьал, къаракъ маларо сага тӀабахьар мел боккха бала ба. لقد أغلق الشرع كل وسيلة تؤدي بالمسلم إلى الوقوع في حبائل المسكرات والمخدرات. ШарӀо дӀакъайладаь-кх, шарӀо могадеш дац-кх масса дола хӀама, бусалба саг тӀавугаш дола хӀама, сенна тӀавугаш дола хӀама, цу вохавеш дола хӀама, къаракъа, наркотика, цар оттаяь йолаш йола кӀийлен, цар чутесса долча зӀака бусалба саг тӀагӀоргма мел дола хӀама бусалба дино, шариӀато юхадаьккхад. Хьал цига тӀа ма гӀолахь, цу моттиге хьо чуводе, ер хургда хьона, яхаш, шарӀо вайна белгалдаьхад, вайна могадаь дац уж. فحرم تناولها, цар дӀакхачар хьарам даьд, وبيعها, уж дохкар хьарам даьд, уж дохкаш базар еш вале, царал могӀа ва из, والمشاركة في نشرها, из доаржадергахь, из дӀа-хьа кхайкадергахь, доаржадергахь, дохкар, эцар да-кх из, из морг ва. بل كل من كان سببا في نشرها ودخولها, из доаржадергахь, из хӀама наха юкъе даларгахь бахьан хинна мел волаш вола саг, فإن عليه, цу сага тӀехьа фуд? إثمه, къа да цунна, وإثم من تناولها, из дохкара къа да цунна, из ийца а ийца, из дӀа а теха, е манна а манна, из къа хьадаь волаш вола сага хулаш дола из къа а да цунна. Ше дохкар къа а да цунна, е беттиге кхы Ӏоткхет цунна. وإثم أفعاله, цу балхан, цо хьабаьча, цу моча балхан къа да цунна, ومفاسده, цунах хьабоалаш болча бохаман къа а да цунна, йоах. ТӀаккха дукха бохам боал цох. Дукха деррига дӀадаьлча, цу дезала юкъе отташ дар доккха халахетар да, марсесаг хилча царна юкъе оттар доккха халахетар да, даьна-нанна хулар доккха халахетар да. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: لعن الله الخمر. Дала наӀалт аьннад шоана, йоах пайхамаро, къаракъа. Къаракъа Дала наӀалт аьннад шоана. وشاربها, молчоа, وساقيها وبائعها ومبتاعها وعاصرها ومعتصرها وحاملها والمحمولة إليه. Дӏахьош волчоа, хьадахьаш волчоа, Ӏооттае моттиг енначоа, дохкаш волчоа, Ӏодотташ волчоа, иттанега дӏакхоачаш, пайхамаро наӏалт кхайкадаь моттиг я къаракъаца хотталуш дола хӏама. ТӀаккха из морг да яхаш вай Ӏобелгалдоаккх, саг вохавеш дола хӏама, уж вай ювцаш йола хӏамаш я. بل لشدة حرص الإسلام على ابتعاد المسلم عنها. Бусалба ди сутара доландаь, бусалба дино бусалба саг гаьнаваккхар цу хӏамах, из сутара доландаь, نهى, нахӏи даьд-кх, عن الجلوس في مكان, моттиге Ӏомаха, йоах бусалба дино. Бусалба дино Ӏомахалахь цу моттиге, توجد فيه هذه الخبائث, уж бӀеха хӀамаш долча метте хьо Ӏо ма халахь. فقال النبي, пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله, Даьлаца иман дилла саг, واليوم الآخر, кхоана доагӀаш долча къематденца иман дилла саг, فلا يقعدن, Ӏа ханне Ӏо ма ховла из, على مائدة يدار عليها بالخمر, къаракъо гу боахаш долча истола тӀа Ӏо ма ховла из, аьнна. Уж латтача метте, хьатӀакхухьача метте Ӏо ма ховла из, аьнна, пайхамара даь нахьи да вайга, صلى الله عليه وسلم. Цу маларо: كم أفسدت هذه المسكرات والمخدرات من الأبناء والآباء. Цу наркотико, цу къаракъо мел адам хӀалакдаьд, мел къонгаш хӀалакбаьб, мел дай хӀалакбаьб цар. وقطعت من أرحام, масса гаргалонаш дӀахоадаьд цо. وسفكت من دماء, мел цӀий Ӏодахийтад цу хӀамаш. فهي من وسائل الشيطان, цу шайтӀан герз да-кх из, шайтӀо адам кхоачашдеш дола хӀама да-кх из, وأتباعه في نشر العداوة والأحقاد, из моастагӀал, из бӀеха хӀама, из хьагӀ адама юкъе оттадеш дола, доаржадеш дола хӀама да-кх из, шайтӀан герз мо, шайтӀан кечал я-кх из. Дала Къуръан тӀа йоах: إنما يريد الشيطان, шайтӀан лов, أن يوقع بينكم العداوة, шоана юкъе моастагӀал чудаккхар, моастагӀал доаржадар. والبغضاء, эгӀазло, في الخمر والميسر, цу къаракъагахь, пхьарча ловзарашкахь. ويصدكم عن ذكر الله, Даьла хьоахаварах шо юхатохар. وعن الصلاة, ламазах шо юхатохар. فهل أنتم منتهون؟ Цу шайтӀано аьнна долча хӀаман тӀехьа даьнна юхакхетаргдолаш да шо, йоах Дала вайга. Юха ма кхета, йоах вайга Дала. والخمر, къаракъ, من أعظم وسائل, цу шайтӀан кечалах, цун герзанах доккхагӀа дола герз да из, صد المسلم عن سبيل الله وطاعته, бусалба саг Далла мутӀахьа хилара, Даьла наькъагӀа бусалба саг юхавоаккхаш дола герз да-кх из къаракъ, уж вай Ӏодийца хӀамаш. والانغماس في غضب الله ومعصيته, цу Далла Ӏаьса хиларгахь, цу Даьла эгӀазлонгахь саг чувугаш дола хӀама да из. فكيف يذكر الله من غاب عقله, ший хьаькъал гаьна даьнначо Даьла мишта хьоахавергва цо? ولم يعد مميزا بين طريق الرحمن وطريق الشيطان, шайтӀан наькъаи Даьла наькъаи юкъе юкъ-юкъ къоастае ца ховш вола саго цо малагӀа Даьла хьоахавергва цо? Амма бакъда вай из Ӏодийцар иштта долга хайча, вай мел дукха дийцача а тахан дувца хӀама да цунах. Керттера фу дар вай, вай дезал лорабер, сенах лорабер, уллув латташ болча новкъостах. Уллув латташ болча новкъостах лорабе беза, хӀана аьлча, из во новкъост, во новкъост саг воча хӀаман тӀавигара дола бахьан да из. Къаьстта дехар дергдар вай хӀаране ший дезал хьанца къамаьл доагӀаш ва, хьанца телефон тохаш ва, хьанца вӀашагӀветталуш ва. والمرء, къонах, йоах, على دين خليله, ший доттагӀчун ди дий, из долаш хургва шоана къонах, йоах. Нагахь санна хьа дезалхо вочарех дӀаветталой, хьай дезалхо дика ва ма яхалахь, хьа дӀаветталуш моргга ва хьона хьа дезалхо. Цудухьа хьай дезалхочо фу леладу хьажа деза. وعلى الآباء, даьшта тӀехьа да-кх, أن يختاروا من الأصحاب أفضلهم, новкъостий хьай дезалах Ӏа тохаш хилча, дикагӀа боаца новкъостий хилар. فيصاحب أهل الخير والمروءة, хоза эздий волаш, къонахчал долаш, дика волаш вола новкъост хьай воӀа царна хургволаш из харжар. ويبتعد عن أهل الشر والفساد, наха юкъе бохам боахаш бола, наха юкъе во хӀама хьадеш бола нах, уж моттиге хьай дезалах лорабер. فقرين السوء لا يرضى, во новкъост-м раьза хилац хьона, йоах, إلا أن تكون مثله, хьо ший морд ца хилча. أو شرا منه, е шийла мокх хилча мара хьона раьза хилац, тӀаккха мара хьо дика новкъост хетац цунна. فصحبة الأشرار, во новкъостий, цар хьабоалаш бола пайда фуд? Хьо тӀехьагӀа дехке ваккхар. Хьона тӀехьагӀа дехке варгвола хӀама тӀадоаладер. Дала Къуръан тӀа йоах. Къуръан тӀа аргда къематдийнахьа мишта: يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. Кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа цу новкъосто шийна хьалхадаьккха во хӀама ше хьадаь бӀаргадайча, къонахчо аргда, йоах: со хинна валар-кх, дунен чу хьанехк даь саг сай новкъост ца веш хинна валар-кх со. Из ца веш, сай новкъост ца веш вита валар-кх аз, аьнна. لقد أضلني, со тувлаваьвар цо, عن الذكر, Даьла хьоахаварах, بعد إذ جاءني, сога Даьлагара хьехам беначул тӀехьагӀа. وكان الشيطان للإنسان خذولا. ШайтӀа адамана, адам сийсаздоаккхаш, адам кегадеш, адамна во хьалдоаккхаш да-кх яхаш, къематдийнахьа дехке ваьнна из хургволга, из во новкъост бахьанца Дала Къуръан тӀа хьехаду из. Цудухьа вайна тӀехьа да, къаьстта цӀаькха а дар аз, из моттиг гучаяьннача наха, ший дезалахь из гучаяьнна саг, уж молхаш гучайоале, из къайладахьа хьа ца гӀерташ, из лочкъаде ца гӀерташ, цу сахьте шийна воккхе, ший воша орцагӀваьккхе, гаргара нах орцагӀбаьхе, дийшача нахаца дагаваьле, боккъала е лазар чудаьннад сона аьле, из къайла ца кхухьаш, из дика ва ала ца гӀерташ, нагахьа санна цу лазаро, бӀеха лазар да из, ший дезалхо лаьца вале, шийна орца ца даьккха, лорашка вига везе, Ӏаламнах болча вига везе, цу гӀулакха цо къахьегар. Шийга бакъдар дӀа аьлча, эгӀаза ца ухаш, цунах моастагӀал ца лувцаш, де Ӏа сона дер дика вошал да аьнна оала а оалаш, цу моттига тӀа вай къахьеге, Дала из во хӀама вайна юкъера дӀадоаккхаргда, Дала гаьна доаккхалда из. Дала Къуръанах пайда кхоачаш болба вайга, хьадисах пайда кхоачаш болба вайга. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي جعل تربية الأبناء والبنات من أسباب دخول الجنات. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. قال جل في علاه عن عباد الرحمن: والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. صدق الله العظيم. أيها المؤمنون، الأبناء, къонгаш, نور البيوت, цӀеношкара лир да из. Наьха боахамашкара цӀеношка долаш дола лир цу чу бола къонгаш ба. وحماة الوطن, мохк лорабеш бола мехка тӀехьале къонгаш кегий нах ба. فهم هبة, совгӀат да уж къонгаш, من الرحمن, Дала адамна луш дола совгӀат да из. وزينة الحياة الدنيا للإنسان, адамна хозале я из укх дунен чухь Дала цунна луш йола. قال تعالى, Дала йоах, йоах Къуръан тӀа: المال, рузкъи, والبنون, къонгаши, زينة الحياة الدنيا, дунен чухь Дала адамна луш йола хозале я из, йоах. وإن استقامة الأبناء, къонгаш нийсбенна дӀаоттар, مسؤولية على الوالدين عظيمة, даьна-наьнага хоаттаргдолаш, доккхагӀа долаш дола, масъул дола хӀама да къонгаш. وأمر موكل إليهما جسيم, боккха болаш, уж да-нана тӀаоттадаь латташ бола боккха болх ба къонгаш, уж нийсбе царна доал де дезаш. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах: إن الله, лакха вола Даьла, سائل, хоаттаргдолаш ва шоана, كل راع, хӀара Ӏунга, عما استرعاه, ше доал деш долча Ӏунах, Ӏулах хоаттаргдолаш ва из. МоллагӀа хьо тӀаэтта, хьа доалахьа дола хӀама хьога хоаттаргда яха маӀан да цун. أحفظ, лорадир Ӏа хьайна дӀаденна хӀама, أم ضيع, е зехьа доадар Ӏа из, аьнна. حتى يسأل الرجل, къонахчунга хоаттаргда хьона Дала, عن أهل بيته, ший цӀен ахӀлах хоаттаргда хьона. Иштта цу юкъе боагӀаш къонгаш ба, мехкарий ба, хьа цӀен нах ба. Фу дир Ӏа, малагӀа доал дир Ӏа, малагӀа дика хӀама хьийхар Ӏа царна, аьнна. إن أولادنا, вай дезал сенна тара ба уж? كالأرض الطيبة, цӀенача лаьтта тара ба уж, цӀенача лаьтта. فطرهم سليمة, уж хьакхоллача хана Дала, укх дунен чу болача хана цӀена болаш кхолл уж. وقلوبهم نقية, дегаш цӀена долаш болаш, цӀена дезал Дала хьалу вайна. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах: كل مولود يولد على الفطرة. Хьадеча хана бер цхьаккха е декхар доацаш, цхьаккха хӀама доацаш, цӀена долаш Дала вайна хьалуш дола совгӀат да из бер. فنفوسهم قابلة لكل زرع. Цар дегӀамаш мишта да аьлча, Ӏа дӀадийна долаш дола лаьтта, ялат хьадалара тарра, Ӏа дӀаденна долаш дола гӀулакх хьаӀомадеш, из хьагучадоаккхаш ба уж. مقبلة على كل نفع, дика мел долаш дола, пайдане мел долаш дола хӀама къоабалду цар. وإن أعظم ما نغرسه في نفوس أبنائنا, вай вай дезала дегӀамашкахь, вай эггара хьалха сомабе, царгахь пайда бе хьагучадоаккхаргдар хилийта дезар малагӀа да? صلتهم بربهم, эггара хьалха вай дезал Ӏомабе беза вай, Даьлаца гаргало хоза хургйолаш, Даьлаца цар бола хоттам хоза хургболаш. فهذا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم, вай пайхамар, вай хьехавеш вола, цо йоах, أوصى ابن عباسага васкет дир цо, Ӏаббаса воӀага, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна. وهو طفل صغير, зӀамига бер долаш. فقال له, цунга аьлар цо: يا بني, са воӀалг, аьнна, иштта хьоасташ аьлар цо цунга: احفظ الله, Даьла лоравелахь, يحفظك, Дала хьо лоравергва хьона, аьнна. ТӀаккха Даьлацара гаргало вай дезала вай Ӏомайой, Дала вай дезал лорабергба. والمحافظة, из лоравар эггара хьалха сенца хила деза? على الصلاة, хьай дезал ламаза тӀа Ӏомабе. Из во хӀама царех дӀакхийттачул тӀехьагӀа Ӏа Ӏомадеш дар, цул дикагӀа да, пайданагӀа да, юххьанца динах волаш, ламаз долаш, жамаӀат ламаз дайташ, цӀена ламаз хьаде Ӏомадеш Ӏа хьай дезал бер. فقد حث الله تعالى نبيه صلى الله عليه وسلم, Дала вай пайхамар сутара ваьв, على ذلك, цу хӀаман тӀа. فقال, Дала йоах вай пайхамарга: وأمر أهلك, хьай дезалга амар делахь, بالصلاة, ламаз де, аьнна. واصطبر عليها, цунна тӀа латталахь, ламаз хьадайталахь, яхаш, Дала вай пайхамарга амар даьд. وكذلك, иштта, سائر الطاعات, кхыдола Далла мутӀахьа хилар а вай дезалашта Ӏомаде деза вай. والعبادات, кхыдола Ӏибадаташ Ӏомаде деза вай. Из фу дар, малагӀа да из? من تلاوة للقرآن وحفظه, Къуръан деша Ӏомабе беза вай, Къуръан дагахь Ӏомаде беза вай. وذكر لله, Даьла хьоахаве, Даьла хьоахавеш мажлисе баха, зикра хургболаш Ӏомабе беза вай. وخشيته, Даьлах кхераргболаш Ӏомабе беза вай. واتباع لهدي النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара наькъа тӀа уж хургболаш, пайхамара суннат Ӏомаде деза вай царна. ومن خير ما يربى عليه الأبناء بناتهم وأبناءهم. Вай уж дезал деш, الآباء деш, خير ما يربى عليه الآباء بناتهم وأبناءهم, къонгаш, мехкарий кхебера дикагӀа долаш долча хӀамах, вай лораде деза хӀамах малагӀа да? الأخلاق الكريمة, вай дезалашта хоза гӀулакхаш Ӏомаде деза вай. Вай дезалашта чӀоагӀа хоза гӀулакх Ӏомаде деза. Машен тӀа хайча, воккхалаш ца вуташ, деша ваха, школе вахав аьнна ца вуташ, масса йолча хана чухь вай дезалашта хоза гӀулакх Ӏомаде деза вай. اللهم, Веза Даьла, وفقنا لحسن تربية بناتنا, уж цӀагӀара вай дезал кӀаьнкаш, وأبنائنا, йиӀигаш, кӀаьнкаш а, уж дикача гӀулакхан тӀа Ӏомабе, Веза Даьла, товфикъ далахь тхона. وأعنا على غرس الأخلاق والقيم في نفوسهم. Цу дезала дегӀамашкахьа, вай дегӀамашкахьа эггара хозагӀа дола гӀулакх дӀахьокхаргдолаш, Далла мутӀахьа хилар Ӏомадергдолаш, тхьовра дийца дола къаракъ, наркотик, во мел дола хӀама вай дезалах гаьна даргдолаш, цу гӀулакхан тӀа вай дезал хьакхебе Дала гӀо долда вайна, Дала товфикъ лолда вайна. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.